Invite gore, Moge invite goijje, military maijje. Etodin foijjonto zedún zulum solle iín, beggúne Moge ete invite gori ainne, Borma military ete gora baiye. Order tu itara goijje de, itara goriye honna, military din deha giye, Mogor ainne de gora bade sirsi bade Moge goijje de. Yasin gore din, Yasin gore sisin, ekkore amfam gore de bol ki, strategically, añárare fara sara, tos sara, dos sara gori felon. 2012 maze ekkebare gori faijje, manúic beggún kemot gora fele, Cokkurung maze kemot gora fele faijje. Tara nizor farar maze ar aito no der. Ya Mongdu Buidong ore, odede zin 1 million, 1.2 million Rohingya, 2017 maze genocide ibar zoriya ehón Rohingya Bangladecor maze refugee ói zaga óiye. Ine zabar hotá bad do, 2-4 lak, 5 lak zin Rohingya ehón decor bútore asé. Ma inore odede gos sara, tos sara, zin Rohingya hodin báca ói zogói. Rohingya hodin sisiba, Rohingya hodin komiba, honotte nizor nizor ekkán thengor uore tiyai no fare de, tiyai no faribálla zuri gori fele de. Zettót maze añára nizor tos sara hás gori, ehón Buidong maze ziba, aijja, goto raite zin baijje mari di tuli di fele. Yián óiye de ki, town or maze Musolman total no tákon, Musolman un beggún fara fara, dikká zaibo zogói, fara ói zogói. 1942 maze Arkanor sob saide hálai fele. 2012 maze ekkebare ar nac gori diye. 2017 maze Mongdu Buidong tura, fura fele. Ar tura gori zin baki asé, sisin giyói ki gorer de. Ki hoó de ekkore iba final genocide añáralla gorer de sisiba. Ekkán sis añárattú ehón buza forer de ki hoile tactic hísabe añára bole átiyar dóille, Rohingya átiyar dóri no fare. Arkanor maze cúdu Arkan Army be tái faribo, ar honikka tái no faribo. Yián óilde Arkan Armyr dawa. Fottek din hámica hotá yián gor. Rohingyar bole átiyar dóille un beggún fure, Arkan Army no fure átiyar ótar laiba. Arkan Army dóille cánti faibo. Rohingya bole átiyar eggúa dóri no faribo. Sisiyan moli añára buzi farir, Rohingyar uore ki nozoriyot, añárattú Arkan Armyttú Mogottú sisiyan asé de yián. Etolla añárattú en buza forer de, añára zedún Rohingya koum ókkol duniyar maze aijja así, añára beggúnottú nizor nizor zin sis no more de sisi inore mikká rakí bade, añárattú hámaka nizore nize dofai gori fellai, hátiyar sisur uore raá foribo, í holikkáre dora forer de, hoó forer de, dora forer de, sisi ar nai. Kiyólla añára zanor uore hótara ói giyói, añára kessú añárattú zehón nai hoile, hás gori Rohingyattú sisi buza forer de. Ekkán sisi añí ekkán himmot diyum, ere maze zin añára Rohingyar youth ókkol military bola de rogi ói giyói, 2000 hor, kessú 2500 hor. Ó bái, añára de military maze giyó, ó fuain, tuáñra beggún añára gura gura fuain ókkol, añárar youth ókkol, añárar nojuwan ókkol. Onoráre bola zurur loi giyé de óileyo, ze kessú training or babote, ze kessú sis ókkol fa fore, ze kessú hékmot estemal gora fore, onorá juwan hísabe sisi cíki loiba. Onoráttu zehón uggúa koumor maze youth hoó de, nojuwan hoó de iba beci kimoti, nojuwan ebe uggúa koumor generation basai raké de. Onorá zodi sisi onoré mouka hísabe loi faro de óile, bola zodi añára zulum gori loi giyé goi, yiánor maze añára mone zai mone hoilla gori ki hoó de alciya gori táki no. Añára yián mouka chance hísabe loi, añárattú ki ki zana fore de, sisi inore loi fare de óile, añáralla ekkán faida óibo, ar onorár niyotoré bodoli felo. Bola zodi loi giyé goi, añára alci gori no tákiyum, niyot bodoli añárattú ki gora fore de, sisi yián edin hone icára gori hoó no fore, sisi giya goro, onorá añáralla buli zin 2000, 2500 military, in tuáñra añáralla buli házana, tuáñra añárare sabe sóli bade uttó gele kucíc gora felo, kucíc gora foribo. Ar zodi unore mani bái ekkán añára zin átiyar gura ókkol asó, ar usu hoó, ar sa hoó, onorá meherbani gori mili felle beci behétor óibo. Onorá ekzone ekzone uggúare uggúa dhaiye, ki hoó de, kusuri laga lage attaile gom dóibo, koum beci nuksanot fori giyé goi. Koumottú hámaka protection lager, duniyar hono maincé añárare de dai nai. Añára genocide háiye koum hoile international community añára zaiyére, ere añárare protection diye de nai, dibo de nai, no dibo acá gori no fariba. In hono no gore, in illa zator fungor zaiyére. Etolla zar protection, zar gin tattú gora foribo, in goribolla nizottú beggún himmot toiyar ówa foribo. Hás gori etolla ere maze arekkán ki hoiyum de ki, zedún añárar alem bái ókkol asó, zedún háfez ókkol asó, zedún mastor ókkol asó, onoráttu sisini maze añárattú iya huñciyari za foribo. Añára zodi mosjid goijjílam, madrasa goijjílam decor bútore, in hono aijja añára tiki raká faijjí no fari. Toi zaga zobin yián ki demand gorer, zobin yián ki sar? Allah taala hoit fare 1.2 million manúic Arkanottú nelai Bangladecot aní de yián, añárare toiyari gori zaibálla buli Allah taala ei mouka diye de óibo. Mouka yián hámaka diye, yián ere sidi añára gonimot buzi buzi toiyari añára nizor zobinor maze zaile gom óibo. Zar zobinore tattú añárattú toiyari lowa foribo, maincé asmanottú honikka gori no dibo. Nizor hálot nizorttú bodola foribó. Añára zodi bodolibálla toiyar óile, incállah añárar hálot honikka giyói no faribó. Yián beci Allah taalar niyamot, 1.2 million Rohingya baár mikká asé de yián. Manúic unottú toiyari gorí loi, nizor zobin maze zagói faribó, añárar zobin, añárar hók, añárar Arkan, añárar maa baf, baf dadinnar zaga, ín honó Moge háli loi giyói hái fare, ene hái felibar din loi no fare. Kissú yián añárattú beggún buzí faribó. Etolla añárar last arz óilde ki hoilé, zedún alem ókkol asó, zedún añára ki hoó de, educated manúic ókkol, zedún youth ókkol asó, meherbani gorí añára aró fúñciyar ói táki, ar hoto giyói táikkam. Añára 2012 fúñciyar no ói. 2017 bosór guzori giyé goi. Añára siyasi ungora international buzá maze tin hala di félli. Mogor añára arottú ki gora foribo, sisiyan no gorí, sisiyanore mozbutir sáte, hás gorí alem ókkolottu muntu aire sisiyan gora foribo. Allah taalar nobi ki hoiye, sisiyan nobi ki aiyo, añára toiyari goríbolla mouka diye, Allah añára toiyari yián loi añára zaibálla buli, yián beggún ready óile gom óibo. Incállah, añára acá gorí beci beci bari thaimor bútore añárattú sisiyan óiye giya gorí fela foribo. Ya, boi dong fura fele saf gorí, Mongdu maze aijja hailla aibi, beci deri nai. Sisin extra strategy loi zadde, moksod óilde ki, Rohingya de sisin manúic un gura dóra, zomin ola, inna no tákun beggún, uggwá tossara, koum sára, fariya, ar zon obosta, ki hoó de, rahamor obosta bela sisiyan gorí bela. Sáde yián ino uggwá uizar gorí diya. Sisiyan añárattú beci huciyar raká foribo. Incállah añára Allah taalar hukum óile beggún mili zuliyore sisiyanore añára nize sómalaibálla, dofai goríbálla, mumkin asé buli yián erada gorí. Allah ye añárare beci to giya gorí dibo. Aggua goró. Oke ne, Rohingya hotá. Oi. Pura kabar. Save Rohingya! Save Rohingya! Justice for Rohingya! Justice for Rohingya! Stop genocide of Rohingya! Stop genocide of Rohingya! Stop bombing Rohingya village! Stop. Arakan Army! Arakan Army! Stop kidnap Rohingya people! Stop kidnap Rohingya people! Arakan Army! Arakan Army! Stop genocide of Rohingya! Stop genocide of Rohingya! Save Rohingya! Save Rohingya! I got this. Añárar manúic decót beci duk far. Save Rohingya! Rohingya has the equal right in Arakan. Rohingya has the equal right in Arakan. Save Rohingya. Save Rohingya. Stop burning the villages. Stop burning the villages. Stop burning the villages. Stop burning the villages. Stop recruiting Rohingya youth. Stop recruiting Rohingya youth. Stop recruiting Rohingya youth. Stop recruiting Rohingya youth. Stop killing Rohingya. Stop killing Rohingya. Stop killing Rohingya. Stop killing Rohingyas. Rohingya has the equal rights in Arakan. Rohingya has the equal rights in Arakan. Stop killing Rohingya. Stop killing Rohingyas. Stop killing Rohingya. Stop killing Rohingyas. Save Rohingya. Save Rohingya. Rohingya needs international protection. Rohingya needs international protections. Rohingya needs international protection. Rohingya needs international protection. Save Rohingya. Save Rohingya. Save Rohingya. Save Rohingya. Stop burning the villages. Stop burning the villages. Stop burning the villages. Stop burning the villages. Stop recruiting Rohingya people. Stop recruiting Rohingya people. In Arakan Army and military. In Arakan Army and military. Stop killing Rohingya. Stop killing Rohingyas. That's UN headquarters right there, guys. That's UN headquarters. So we doing protest outside the UN headquarters at New York City. Stop silent genocide of Rohingya. Stop silencing genocide of Rohingya. Save Rohingya. Save Rohingya. Save Rohingya. Stop killing Rohingya. Stop killing Rohingya. Stop killing Rohingya. Stop killing Rohingyas. Rohingya has the equal rights in Arakan. Rohingya has the equal rights in Arakan. Rohingya needs international protection. Rohingya needs international protection. Rohingya needs international protection. Rohingya needs international protection. Save Rohingya. Save Rohingya. Save Rohingya. Save Rohingya. Save Rohingya. Save Rohingya. Báiyain, Rohingyalla bóli ere protest gorí asé de New York City r mazé, New York r headquarter zeçé asé, headquarter or mazé, añárar manúic ókkol decór mazé beci duk far, beci tokolif far. Tó ei hísafe añára eçé Rohingyalla bóli hotá hoitá asé. It's not connected. Iya, añí mic gán lagai di. ကျွန်တော်တို့ကတော့ အမေရိကန်နိုင်ငံရောက် ရိုဟင်ဂျာ community ရိုဟင်ဂျာလူမျိုးတွေ ဖြစ်ကြပါတယ်။ ကျွန်တော်တို့ ဒီနေရာ ရောက်ရှိလာခြင်းရဲ့ အဓိက ရည်ရွယ်ချက်ကတော့ ဒီကနေ့ ကျွန်တော်တို့ ရခိုင်ပြည်နယ်မှာ ရှိနေတဲ့ ကျွန်တော်တို့ ရိုဟင်ဂျာများကို 2017 ခုနှစ် လူမျိုးတုံးသတ်ဖြတ်မှု လူပေါင်းများစွာ 1 သန်းကျော် ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်ကို ရောက်ရှိနေပြီ ဖြစ်ပါတယ်။ ကျန်ရှိတဲ့ ရိုဟင်ဂျာတွေကို သုတ်သင်ရှင်းလင်းဖို့အတွက်ကြောင့် မြန်မာ့တပ်မတော်နဲ့ AA Army က policy ပြောင်းပြီးတော့ အခု policy ပြောင်းပြီးတော့ သူက အခု ရိုဟင်ဂျာတွေကို ရှင်းလင်းနေခြင်း ဖြစ်ပါတယ်။ အဓိက ရိုဟင်ဂျာရွာတွေကို သူတို့က လူတွေကို အိမ်ကနေ မောင်းထုတ်ပြီးတော့ အဝတ်တစ်ခု ကိုယ်တစ်ခုနဲ့ မောင်းထုတ်ပြီးတော့ ရိုဟင်ဂျာအိမ်မှာရှိတဲ့ ကျွဲနွားတိရစ္ဆာန် ဆန်စပါး ဥစ္စာပစ္စည်းအားလုံးကို လုယက်လျက်ရှိနေတယ်။ အမျိုးသမီးတွေကို မုဒိမ်းကျင့်ခြင်း၊ လူသူမသိအောင် သတ်ဖြတ်ခြင်း၊ ပြန်ပေးဆွဲပြီးတော့ သတ်ဖြတ်ခြင်း၊ အဲဒါ နေ့စဉ် လုပ်နေလျက်ရှိပါတယ်။ အဓိကက အခု မေ 18 ရက်မှာ ဘူးသီးတောင်မှာ တပ်မတော်သား တစ်ယောက်မရှိဘူး။ ရွာလူတွေကလည်း ပြောတယ်၊ တပ်မတော်သား မရှိတဲ့နေရာမှာ လာပြီးတော့ အိမ်ခြေအားလုံးကို မီးရှို့ဖျက်ဆီးခဲ့လိုက်ပါတယ်။ မီးရှို့ပြီးတော့ အခု လူတွေ ထောင်သောင်းသိန်းနဲ့ချီပြီးတော့ အခု ပရမ်းပတာ လမ်းမပေါ် ရောက်နေပြီ။ လမ်းမပေါ် ရောက်နေတယ် လူတွေက။ Arakan Army ရဲ့ policy က ရိုဟင်ဂျာ ရှင်းလင်းရေးပဲ ဖြစ်တယ်။ သူတို့ရဲ့ အဓိက ပစ်မှတ်က ရိုဟင်ဂျာပဲ။ တပ်မတော်ရဲ့ ပစ်မှတ် ရိုဟင်ဂျာ၊ Arakan Army ရဲ့ ပစ်မှတ်က ရိုဟင်ဂျာပဲ ဖြစ်တယ်။ ဆိုတော့ ရိုဟင်ဂျာတွေကို ဒီ ကျန်ရှိနေတဲ့ ရိုဟင်ဂျာတွေကို ရှင်းရှင်း ဒီမြို့ပေါ်ကနေ မောင်းထုတ်ပြီးတော့ သူတို့ တတ်နိုင်သလို သတ်ပလိုက်မယ်။ ကျန်ရှိတာတွေကို မောင်းထုတ်ပြီးတော့ သူတို့က ဖမ်းဆီးနေတာ ဖြစ်တယ်။ ကျွန်တော်တို့က ကျွန်တော်တို့ ရိုဟင်ဂျာတွေက မြန်မာနိုင်ငံ ရခိုင်ပြည်နယ်မှာ ရှေးပဝေသဏီက ရခိုင်ဘုရင်တွေနဲ့ အတူတူ နေလာခဲ့တာ ဖြစ်တယ်။ တန်းတူအခွင့်အရေးနဲ့။ ဒီကနေ့ ကျွန်တော်တို့ အစ္စလာမ်ဘာသာ ဖြစ်နေလို့ ကျွန်တော်တို့ မွတ်စလင် ဖြစ်နေလို့ သူတို့က ကျွန်တော်တို့ကို မလိုလားဘူး။ ကျွန်တော်တို့ကို သူတို့က ဘယ်လိုမဆို ဒီနေရာကနေ ဘယ်လို မောင်းထုတ်ရှင်းလင်းမလဲ။ သူတို့ရဲ့ အဓိက ရည်ရွယ်ချက်က ဒါပဲ။ လူမျိုးတုံးသတ်ဖြတ်မှု အတွက် သူတို့ ဟိုဟာလုပ်နေတာ။ ဒါကို အဲဒါကြောင့် ကျွန်တော်တို့က အကာအကွယ်ရရှိဖို့အတွက် နိုင်ငံတကာရဲ့ အကာအကွယ်ရရှိဖို့အတွက် ကျွန်တော် ကုလသမဂ္ဂရဲ့ အကာအကွယ်ရရှိဖို့အတွက် ဒီနေရာမှာ ကျွန်တော်တို့ လာပြီးတော့ ဆန္ဒကို ဖော်ထုတ်ခြင်း ဖြစ်ပါတယ်။ ကျွန်တော်တို့ ရိုဟင်ဂျာတွေ လူမျိုးတုံးသတ်ဖြတ်ခြင်းကို အမြန်ဆုံး ရပ်ပေးပါ။ Genocide, Rohingya genocide, stop Rohingya genocide, stop Rohingya genocide. Añárar Abdul Malek aiyó na? Abdul Malek hoi? Abdul Malek hoi? Abdul Malek. Aiyó na ho? Iba asé né? Stop killing Rohingya! Stop killing Rohingya! Stop killing Rohingya! Save Rohingya! Save Rohingya! Save Rohingya! Save Rohingya in Arakan! Justice for Rohingya! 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 Rohingya belongs to Arakan. Rohingya belongs to Arakan. Arakan is belong to Rohingya. Rohingya belongs to Arakan. Rohingya belongs to Arakan. Arakan is belong to Rohingya. Arakan is belong to Rohingya. Rohingya is not immigrant in Arakan. Rohingyas are bona fide citizen of Arakan, Burma. Rohingyas are citizen of Burma. Please stop calling Rohingya as Bengali. Please stop calling Rohingya as Bengali. Rohingya are not Bengali. Rohingya is not Bengali. Rohingyas are native people of Arakan. Rohingya are native people. Rohingya has the equal rights with, like as other community in Arakan. Rohingyas are human being. Rohingya are human being. Save Rohingya. Save Rohingya. Save Rohingya. Save Rohingya. Stop genocide of Rohingya in Arakan. Stop Rohingya. Stop burning villages and homes in Arakan. We need international protection. We need international protection. Rohingya needs international protection. Rohingya needs international protection. Rohingya needs UN protection. Rohingya needs UN protection. Please send immediately UN peacekeeping force in Arakan. Protect Rohingya people in Arakan. Dear American people, Dear American people, please support the Rohingyas in Arakan. Please support the Please save the Rohingyas of Arakan. Please save the Rohingyas of Arakan. Rohingyas are human being in Arakan. Rohingya needs your support. Rohingya needs your support. Save Rohingya people in Arakan. Save Rohingya people in Arakan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillahirrahmanirrahim. Añára yián mazé aijja añárar bái dada boin dada beggún council loi añárar decór mazé, añárar maa boinoré, añárar koumoré, añárar cói sompotti, añárar guruzaro, añárar jela, añárar jela beggúnoré government army loi, army loi hótom gora loiya, itiyanare añára itarare fúnaibálla, dilor mazé ki guzore, añára beggúnor dilor mazé ki guzore, fúnaibálla, thík asé né? Malik mazé fúnsaiyóre hoibo, guzore zaiyóre. Ere botol gela na. To faní hom. Assalamu alaikum. Añára ki goijjum? Añára ki goijjum? Añára Añára meluwa kitá diri. Ekka bar. Beci beci. One honte aiccó? Maf loittú. Onor nam ki nam? Absolutely not support. Meherbani gorí ere loi, Arkanor ere loi, Bormar military loi, meherbani gorí hono uggwá maiyafua, morotfua, cúro boro, youth de, loi itara kinara no zaiba, itara hono ekkan mane ki, modot magile, añára military golaibo, añára police golaibo, añára aid golaibo, añára citizen dibo, añára man dibo, ei total bicár no laibo. Tuáñra kissor zonno dóriya, tuáñra obolanti óite, añára biya ocanti, ocanti no ni? Añára buzo na? Añára biya fúne cúre gori abas dite abas gore, onora amar gori ete, hono aid zagat, hono military zagat, hono zagar modde onora aijja tari camil no óiba, camil óiba, nizor. Accá, kúci lage no tuáñr giya? Añára youth ore system banai, mari félaiye, fúra video gorte. Iyar modde ar biya ocanti no. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tuñí kessú zai ró, hono? Há, ene ar cúndor no óiye. To mole to, to roti dekte. Há, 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 ekdom. Ar Mamun sáb kessú zai ró, slogan maro. Aiyó. Stop killing Rohingya! Stop killing Rohingya! Aiyó, aiyó, aiyó. Stop killing Rohingya! Save Rohingya! Save Rohingya! Rohingya need your protection! Rohingya needs your protection! Rohingya need your protection! Save Rohingya! Save Rohingya! Stop killing Rohingya! Stop killing Rohingya! Stop killing Rohingya! Stop killing Rohingya! Rohingyas are from Arakan! Rohingya from Arakan! Rohingyas are from Arakan! Rohingya are from Arakan! Rohingya need your help! Rohingya need your help! Rohingya need your help! Save Rohingya! Save Rohingya! Save Rohingya! Save Rohingya! Stop killing Rohingya! Stop killing Rohingya! Stop killing Rohingya villages in Arakan! Stop killing Rohingya villages in Arakan! Stop burning the villages! Stop burning the villages! Stop killing Rohingyas! Stop killing Rohingya! Stop the genocide of Rohingya! Genocide of Rohingya! Stop killing Rohingya! Stop killing Rohingya! Stop killing Rohingya! We are from Arakan. We are from Arakan. We are Rohingya. We are Rohingya. We are Rohingya. We are Rohingya. Stop killing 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 Rohingya. Save Rohingya. Save Rohingya. Save Rohingya. Save Rohingya. We are Rohingya. We are Rohingya. We are Rohingya American. We are Rohingya American. Stop killing Rohingya. Stop killing Rohingya. Save Rohingya. Save Rohingya. Save Rohingya. Save Rohingya. Rohingya are from Arakan. Rohingya are from Arakan. Rohingya are from Arakan. Stop killing Rohingya. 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 Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. No, no. No, no. Ti ai, mata agote ti ai. Fokhruddin bái. Rohingyare engori killing gorédde, Rohingyare engori zulum gorédde, Rohingyar befare zala didde, Rohingya engori refugee ódde, dece dece refugee ar hoto din. Ar añár torfóttu hoó de Amerikar maze Rohingya zin niki asé, ítara huciyar ói zagói, incállah, zetó fura duniyar maze zetó Rohingya asé, ítara añárar ikká sai diye, añára to fura duniyar Rohingyare keéngori ere samala foribo, añárattu fikir gorí gorí za foribo. Añára zodi bekuf gori táki de, fura duniyar Rohingya bekkún bekuf gori táki de, zulum hát táki de, incállah, añára bekkún Rohingya fura duniyar mazé así, itarare añárar sóto hoó de honnán, itara de hono surote háttú ki gora na ki gora hoiyé de yián onora bála zano, onorare nam dóri dóri hoó no foré, ze ziyán mazé asó, ze ze zagar mazé asó, no, no, guzara hoibe na, dórai. Decór bútore asé, itarare hoito hondilla, onora to hon gurutto goille, añára no mano, yián onora hoito hondilla, onora gora cúru gori do. Ar zetará niki baáre así, fura duniyar Rohingya din niki baáre así, itarattu, itarare keéngori modot gora hoitte, hon gurutto goille. Eddur óile aijja program alhamdulillah kamiyabi. Aijja abba zaga bála no. Oi. Ar ekku gola nai. Live ot dekó nai de, kuli no asé. International Army fóñsai dilo buli, military fóñsai dilo buli, zagori sufaris gora zar, incállah, acá gorí de, toratori goríyore, añárar Arkanor zominor mazé, international military fóñsaiyore, peaceful military fóñsaiyore, añárar Arkanor mazé, sukul tanibo buli acá gorí, onora bekkún Arkanor sukul tanibolla buli, onora bekkún dua goríbolla buli, añí dorhásto gorí onore, wa akhiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añár hotá Rohingya buzódde hítara, baháturot mazé táka fiyain gorí diba, Inglicot táile Inglicot, Bormat tákile Bormat mazé.